Wangalizi wastamilifu wandzani, mkoridunga harumwa zembawa za matangazo mbali na mbali. Usiku wa leo nuritsauza redjei ronane na waziri Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali, holiho de hawa ya siasa jimla ne maesha ikao ngaremao harumwa entsi. Waziri, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ritsauza leo redjei ronane, riri badili baadhwi za masuala na majawabu, holiho de hawa idjihundrao harumwa entsi hatru. Ngaridjo handisa kwezi waziri, harumwa le suala lahe hawa ndziro idjiremao ye makati yanu harumwa entsi. Namnadje de daula mwadjipanga, ili uhubiri owakazi, harumwa owakati mdziro, ne makafa madziro yaremao entsi hatru, hola ye mvua no upepvo, utsanye cyclone ikao ngeremao harumwa e masiwa ya Komori ho jimlifu hao. Marahaba, shaka pvatsi cyclone. Na ngarombao Mungu pvatsikaye cyclone, hata ma yantsi, na hama ndeli wambao, sisi hama ntsi zindji zahe Afrika Mashariki, wenda inu Afrika ya Kusini hunu, na baadhwi za ntsi zasa zilo harumwa hunu, harumwa Oceania pia hunu Bahari Hindi, na baadhwi za daula za harumwa Afrika nyilo adji zindru adji iho, ngasi harumwa mvua nene na upepvo, ikao ngadjo kaka mvua ngizo tsingo hendelea, no upepvo wendeleao, yapvo ngapvo ndrongoo zindji zimenyehao, na ha masikitifu ngapvo hata roho zipoteao. Izo nde zadjiri, ngadjo kata zerihundre leo, hama katsi sheriando, djumkinishe ke hama pvafariki wandru waili, hama entsi, ngapvo wandru wendji, walatsa mali zahao, wala hunu Ngazidja, ra Ndzuwani, ra Mwali, ngapvo zifaa rirumiao sontsi pia. Zamenyeha sitsontsashi, eka za husunzia, eka za husu telefoni, eka na zindji zindji, za kidaula, za hatru sontsi pia rirumiao. Onge, pvanu apvaha harumwa muda unu, d'ailleurs, pvanu ntsi la harumwa udjilio la hebe, na mawaziri, na madhwamana, ritwaliao, rangaliao, ritundao, ridjuwe zihasara mbali na mbali ukao nde zadjiri heze mvua zinu, ili ridjuwe she idadi yahazo, ne heli zadjiri, ne namna lazimu rifanye ili ridjibu emahutadjio yahe maranya, mana iyo nde hazi ya sirikali, wakati hama nda unu lazima ya sirikali adjiri, ione ne ze ndzia za uvira, ili ha haraka wabaliye mashawiri harumwa mabanguzi mbali na mbali tuka ya kuha. Donc, hazi iyo ngiyo ngayendeleao, ro yandisa rangu juzi, hata djana ngayendeleao, hata apvaha inu ngayendeleao, wadjo hantsi wezi kayo za lazimu, zihimilize ndrongoo izo, nga utsaha wadjau ze swilaha za uhundra mashawiri harumwa majaraha ya. Marahaba mendji waziri, olola ikao makati hatru. Ndeze anzima ikao ngamzirengao, ni misaada mlindao mtekeleze wa kazi. Na wo tsena hakika mana ili wambao, zinu mwanzo ndziro, ngadjo ke kolera, uyo mshindzi wahao, madji, hususwan, madji mashafu. Na pvanu harumwa ze mvua zinu, yapvo, ngadjo ka miongoni mwa ze hasara zindji zadjiri, ize mvua zinu zimenye zisima zindji, zitria zidabwanya zisima, zitria nkudi, madji yadjoka mewe yarende hamadu, na awo ngadjoka, awo ngapvo na hatwari zasa, zafungatsana no uwade unu. Almuradi, hama nde heli mzidjuao, ye sirikali hususwani Ndzuwani, ikao ye waziri waheze habari za pvondze nge iho ngasina muda, hau, baina mwananya wasaya, hausaidia, hauwakili sirikali, harumwa ze bwana za uwenda na uwana no uwade wa kolera unu. Sha hama nde heli zahambwa ni wandru wendji, ngadjo uka unu uwade kao, wodjo ha ushafu, yapvo, edhwamana yahatru sontsi pia, ni edhwamana yahe na raiya, ni muhimu ya itekeleze. Itekeleze, yani ni tsi ndrongoo ka wandru wadolinda. Wana sirikali ngamba hoka, sirikali na wandru wasaya, wa dini, na wandru madhwamana, ba, na ba, wesa wamba. Ezi, unu ula wanda. E namna yo wana nuhu hindri. Ngadjo sontsi pia, e namna wana nuhu. Irudi, rilawe, e matswandzi. Ha? E matswandzi ya ukaya mndru hasihwa, nguro ya tsidjwa mbo kabala hasiwa ne kolera, ya saruha ya henda ya zamba, ya djuwa ya hifadhwiwa. Sha oluya izo mndru ngukontsi hata ze ndrongoo zipvara, nge mrendo lopitali, na apvo kapvatsi ndrongoo za ufanya, tsosu ndo tsoka, Mlungu rendo marehemu. Apvo nge lazimu sontsi pia rielewe ukaya, ika mndru hatso hisi uka hama za ndrongoo zinu zihundjia, wakati wo, iyo, wende ho lapitali ba, ngapvo za ufanya iho, za ushinda zihifadhwi unono wahawo, zihifadhwi uhayati wahawo. Apvo nge yinu, wanu ngwadjuwao pia, mahala wade unupu hawo, wanu ngwadjuwao, kapvatsi mndru tsudjuwa, ukaya ngazambwao harumwa ze média mbali na mbali, sha na ngapvo na wandru tsena wahenda sur le terrain, harumwa suala linu, waonesao ye hali yo hawo, apvo sontsi pia na mndru nge dhwamana, na hususwan na rentsi ya matwandzi, eka mndru nge mwade, endo lapitali, bapvo ndapvo wandru wadjo ushinda wawade no wade. Marahaba mendji waziri, ha udhukuru suala lahe kolera, na namna bidi wandru wadjibalie. Ngapvo wadjau ye tabu ya mwenje, makati ya mwiso yanu, oze nyuwade wandru ngwazendjezao, ho mlo ezi rewekao, ngazibakio harumwa ze congélateur, zitsona, ele suala laho mwenje, kwezi waziri. Ritsifunga tse ndrongoo mbili tafauti. Ngapvo problème za mwenje, yo kapvatsi nga wandru wazambao, ngazionao, ngazienshio. Ngapvo problème za mwenje, zidjo shawiri, wandru watsaha wale shawiri ha haraka, kamwe wapvendze. Ngapvo shahula. Kapvatsi mkomori leo utsudjuwa ukaya shahula shinu ngisho shema au ngisho shiyi. Ha? Iyo reka ngena mwenje, reka kasina mwenje ye udjuwa. Na ngamwamini, ukaya iyo ndeheli niliyo, awa mdjo kaya ndeheli wandru wontsi pia waliyo, ukaya zembi yo rendao rihifadhwi uhayati wahatru. Yapvo, kapvatsi mndru yadjo da, liocheza uka hari, ngena shahula shamenyeha, ho mwenje ya shirentsi yale, ha? Halafu yadja ke mwade yadjo amba ukaya sababu ya zinu, ndo mwenje. Pvanu, narikubaliana uka, ngasina crise upande uwo, zembiyo ngazendwao ili wahundre shawiri ha haraka, omwenje wene harumwa yentsi ngadjoka wandru pia ngwalilao harumwa le suala ilo, wendji plutôt sha tsi ndo wandru pia, uka ngapvo walonuwo, ngapvo walonuwo, apvo nge zeshawiri ngazidjo hudja. Zeshawiri ngazidjo hudja uka ngamwamini, ngamwamini en tant que dhwamana, au he sirikali, ya ukaya mengoni mweze ze muhima za upveza zihundre shawiri ha haraka, kapvatsi zazilio mwenje, sha ngaridjuwao uka, yapvo, siuona wadjao uka nga wandru wetabiha, wadjuwa uka, donc, ye solution kayina zodja saa ndzima, sha ngedjo dja mbapvi mbapvi, sha solution ngizo ndziani ngedjao, na kweli, yo kiri ukaya, umavu mwenje, udjo uzalisa taabu harumwa baadhwi za shahula, sha eka shahula shimenyeha, kapvatsi ndzia milinda, tsotso ndo kamba shilatse, sha mba tsishi. Waziri, kabla ya wandru wadjandja mwetumu, wadhukuru la kiasi ya miliari 4 za uhubiri wo mwenje. Eza tsukiri hindri harumwa le suala linu, tabu za zombozi, tabu za matechnicien. Yaani, o mbelo wa Komori, bon, eza djiri hindri, umavu swarafa meiwa, wahe mudiri. Nyinyi nganyina haki muzise mwanashama wahe sirikali, bahi mkali wahe sirikali. Nganyina haki iyo, muzise lazima ndjuwe. Eza djiri hindri. Haina zadjiri, zisa ngazidjulwao, hoka ngarizienshio. Haina zadjiri, ngazidjulwao, hoka ngarizienshio, karitsunda sontsi pia wo mwenje. Ngapvo wahundrao, ngapvo watsuhundra. Apvo, e sirikali holiho wesa wadjuwa izo. Hau pvadzima, lile shirika ilo la Sonelec, wo ndziani wahundre shawiri. Eka ngapvo makosa yafanyishiha. Uka yo kiri, uka ngapvo makosa yafanyishiha. Apvo, eka ngapvo kosa, lahana nezi hukuma za. Sha, ra e sirikali, ra Sonelec, wendao mbio, wendji waho, awo wontsi pia wa Komori, wahundro mwenje, zo nde ze mbio wazendao. Eza husu mapesa yarumishiha, yo ndizo ya lazimu tsena rielewe, ukaya Rais Azali, rangu Azali 1, tadjaro za dunga, kadja paro sa za jitihadi, ya hwandza afanye, ya ukaya wa Komori, wakena mwenje. Kadja paro sa za jitihadi, hena wakati. Wadja crise ya husu mwenje, ye ufanya hena za ufanya, ile crise iyo itsikaye, kadja zirantsi, sha pvaha bila shaka, ngiyo ndziro, yokaya e sirikali. Wadoto wa hena wakati, apvaha nge lazima rihundre namna ya ustabiliza ne namna yokaya. Bon, narelewana ndo nondo, pvanu, haina tsizamba mndru ndinzi redje. Haina Shumbu mwanadamu yashifanya, hatsoshifanya, sawa ne ziungo zahahe. Epvanu eziungo zaho ngazodjuwa zike ubade, ke shila wafanya, shila watunga, kashi wade. Sho kashitsi, mbanduko kadjaparo shiona na wade mesina ya utsidjuwa, afikiri bwe. Sha ndrongoo yakao ipangwa. Ngariona ungiona mweshi tsa Ulaya, wo lazima ishifanye uwade, apvo nge shekani ze jitihadi za raisi ngizo, na apvaha nge lazima rihundre solution za stabilité za wo mwenje, na mengoni stabilité iyo, na unu mwenje wa djuwa, wandisa harumwa Mbadjini, udja wa Mitsamihuli harumwa muda mshashi pvanu, na wadjodja na projet za sa tsena, zilo ndziani, zitso za mahadisi, sha zilo ndziani, zidjo udja, zitie nvuu izo, yo pvatsina ukapvo, ngarontsi wo mwenje wa gazuwali, katsu rasa ka, nge lazima izo pia zitsanganyihe, ili rambe inu mix énergétique, hena ndzima isaidie wananyao, ili owakomoro wakena mwenje daima. Apvo rilamba le suala laho mwenje, wakotwali mipango ya uhubiri wa Komoro, harumwa mwenje, harumwa le suala laho mwenje wa dzaha. Ezi hazi makati yanu ngizo mabaki mangapvi harumwa djana? Iho, mpambio kapvo, hazi ngazendelea uswafi. Ngazendelea uswafi, upande uwo, waka ngaridjuwa, waka pvanu le hutadjio la mwendeleo usoni lahatru. Harumwa entsi kamili, yapvo, na apvo, ngandzo 45 mégawatts. 45 mégawatts, na izo, le umwenje wa hele dzaha, ngodjo shinda watowe. Tsi ba uka wandru wadjo rumia hata ngwadjo tosha hata ngwadjo baki. Apvo na ba hafikiri, eka ntsudjidanganya, e mahutadjio pia bese harumwa 25 méga, ndi mahutadjio yaliyo apvaha, wakati wandru shinda waswili 14, 15, hata wakati wandru waswili 20. Sha wandru ngwenda mbio harumwa izo. Sha ngadjo ka ula wadjau, wotsaha mapesa tso mashashi, déjà ngaso ndziani na ngapvo misaada, bali na mbali ya Banque Mondiale, enfin, hususwani ya Banque Africaine de Développement, yasandja ndziani ili isaidie ha haraka. Hapvo, na zila nahamba ka ngaritsao mwenje wa daima, ha haraka ridjihubiri, ha uvira o mwenje wa hele dzaha. Marahaba mendji, waziri, kabla radjandjia harumwa omva wahe siasa, ngarinishiyao bwe la sala nyumeni, au taratibu za nyumeni, za uhantsi loteli harumwa epare ya Mbwani no Mbwa Corniche, na hunu hata mpaka dapvasa, hamara hanu kwatsushinda wadjo pvanu gala wa waswili. Kandza ridjuwe, hamwe miveno mili ngiyo namnadje. Ngalawa, si nyumba ngazi wa hwao. Ha? Ndo hazi ya kungo yao. Ha? Mimi, mise pvala tsiwaza takriban, ntsudjuwa, nafikiri, ama takriban, ngapvo mva mdzima pvalo nyumba za kamili ya shanda ila, idjoka udje isababishe, wandru wadjuwe wakaze za ukaza, ngono, za timu, bese pvala, 44, harumwa mva mdzima, na mva wasa ulona 24, izo 38, ani ngatuhamba ukande, amande ze skeleti, ha, ndo wandru ngwarambwa uka zinde ze nyumba, ono, izo 38, na pvala pia, ngatuko fanya 115, yawo, wabaki harumwa 47, ili utimizi. Donc, hazi ngazendelea. Upande wahe Corniche. Ezo apvaha zibakishiya, yarenga ze dhwamana, ani yadjitole yafanye l'hôtel, ahantsi ze équipe zahahe, zaho wandru kao wamsaidiao harumwa ho fanya ze plan ze hazi, wao ngwaendeleao, ha muda haraka ngwadjo ritakabatisha ze plan zahe ze hazi, na ha muda wa haraka tsena ngwadjo usinye définitivement, ani wadjo tia mhono wa mwiso wahawo na wanu wambwao le groupe Accor, e groupe Accor iyo, ikao yendo djiko udje gérer e l'hôtel iyo, na pvanu e groupe Accor iyo, yo mengoni mwa ze groupe nkuu ziko gérer ze l'hôtel harumwa ulimwengu, yo ya Kifarantsa, wesa waishiliana, ama muda mshashi pvanu, nafikiri ndo mwando wa mea unu. Tsitabiri, wadjo, naam? Tsitabiri. Mimi, ngamwambo ka tsitabiri. Sha tsi mpaka yaka tsi hamba ka tsitabiri una mimi. Wende hadi hatru zontsi pia. Ha, apvo ngodjo linda uone, djau, uone na djau, na djau, na kamwe ngwa mepvi katsozi ona haraka. Marahaba mendji waziri, tarehi 26 ya mai, ngalindao wandru wafanya investiture yahe zenye tsaguzi zaendelea tarehi 14 ya janvier. Ya janvier. Kandza ridjuwe namna mdjipangao, ne ze délégation ikao ngamzilindao harumwa ntsi. Bon, zo sa zambwa, wana ma, kina directeur de cabinet chargé de la défense, Youssouf Mohamed, Robelu, hasa zeleza, ukaya ngalindao lalika wandru, djeli kausi ulalikio, yo ni kawaida, donc abo ngariwalindao, wadje, wandru walalika. Walalika heze ntsi nda tsena za hentsi, heze nafasi za hentsi, besho kanga wandru wandzo, wado hamba karistambwa, no juzi tsika nda, wini, tsika Tanzania, raisi akanikeshe, usha udunga mi naye, harumwa ye sherehe ya 30 ya umoja baina Tanganyika na Zanzibar. Maraisi wahadja waka mfukare. Mfukare, yo mfukare. Bon, bien sûr, wadja na ma premier ministre, wadja na ma vice-président. Bese pia wafanya kume. Yo Tanzanie, wao 60 millions d'habitants, yo ntsi yarenga yo uhuru rangu maha na maha. Ha? Donc, hena wandru wotso uha hema, wiho, ya hao, donc, lalika, baadhwi ya marais, na lalika na ntsi, ani lalika ntsi, hususwan, lalika ntsi, kartsi mazamana ne namna wadjo be. Sha ngaridjuwa uka, muhtaswar, mse wadjo tingu fukare marais, ushinda waswili harumwa investiture iyo. Na hama rasa tsena, lazima mndru atsehe mbapvi. Kama utsoishe uka no raisi katsukubaliyo, na pvo ngarendao harumwa omkontsi uwo wahe sherehe ya 30 ya umoja wa Tanganyika na Zanzibar, ngapvo mababako ya marais waka wani. Ubabako tsi ndo utita, sha ndo mfano wa ntsi, Tshisekedi ridjuwa ukaya ngena ntsi ilo na haushashi milioni 100 ya wanadamu. Ha? Uhuu wahe ntsi iyo kotsi na bei harumwa Afrika. Akao, ha? Raisi uheyo uhundo sheo tsena sha dju parwa Ruto Mkenya hakao, ha? Et cetera, et cetera, wendji wakao. No, e raisi yanikiwa, mengoni mwe marais wanikiwa warongole omkontsi uwo, nde raisi Mkomori, raisi Azali Assoumani. Arongola omkontsi uwo, ndaye ne raisi Mburundi. Awo, ala kulli hali, ngayionesa ila place yahe ntsi yahatru harumwa mikontsi ya kiulimengu, ni place ya raisi Azali, harumwa owananya marais wa Afrika leo. Ontoro. Investiture, ngaendelea we namna iyo, wandru walalikiwa, na si pvatsu ngaridjiandao, rasi, ranyi, re maraya pia wa Komori, ngaridjiandao, andao, namna ya ulahiki, hena mkaribisao, wadje pvadzima, wadje wake mashahidi, no mlo amini, wahe Rais Azali Assoumani, hamwe mandat yandisao le 26 mai 2024, on a le 26 mai 2029. Marahaba mendji waziri, ngarona uka mifumo mishashi ne investiture, pvandisa arrestation, ngatsoka Razida arrêtewa, Obama arrêtewa, ketsonesa uhara wa kisiasa, omarrêté, pvandiso gabili lorenga wandru wa siasa walo kinyume, mwa watama zira djoli. Izo ngazitegemeo nizo hamba. So, amini kwa so rengwa djau ba, waka hunu hale. Ha? Waka wanu, waka hunu hale. Sha pvanu, daula na sirikali, ukwa sodjo rats, zinu ngozi ka za msadjadja, ina mrats dwamba, nufanyezwa nza, djanda hu. Djanda hu. Djanda hu. Ha? Ukina ukiye. Ka maskini, wananyasi wadjihundrao harumwa omkayo uwo, izo ngazilawanao, izo hamba. Na apvo, niyeshelezeze ukaya ngapvo sharia sha vote wana madéputé. Esharia isho shahusu, ani harumwa esharia shaheze voti. Esharia shaheze voti. Amweshelezeze. Lolo ndo. Ukaya ka sharia shivotewa, lazima shirumilwa. Yo nalelo nendo ndo, namweshelezeze ndo ndo ndo. Uka harumwa esharia isho, ye fasulu ya 171, article 171. Yamba ho hara yawa, ukaya ho hana, uka voti kazidja isa, na ho mndru djo fungwa. Ndo hawe article yo 171. Hunu. Djeli kawo hawe hena ntsi, watso hantsi, ye namna wandzo wadjendese. Apvo nge, holiho yo itolwa, Yo lazima sontsi pia ristehi hata usiku idjo badiliwa. Ika kidja badiliwa, lazima irumishihe. Kuna udjo uhana. Voti, zesa zahalalishiwa, no lazima zihalalishe. Eka uzihana, e article 171, ngedjo hukumu. Ngedjo hukumu. Ngedjo hukumu. Ngedjo hukumu. Yapvo, ngaziribaliyao, basho kama wanu wale djo dingoni mbali. Jela bendo vova. Ndinongo. Pvanu, hena mndru ngutsu hamba, baadhwi yaho wananyasi, wakaushina na rais Azali, waze voti. Ngwambao ze voti zihibwa. Sha kapvatsi mdzima ndawo, yabaliyo ushahidi wahahe, yeye, yewe, wamba ze voti zihibwa, wahibiwa. Yo ushahidi wahaho kauzihundru ndawo. Kausheleza ka wakawona hama ze réseaux sociaux, wakahone wandru wakao. Hayi, ewa wanga, wakabala ze bureau de vote pia. 868 kandja danganya. Ze bureau de vote pia, 868 kandja danganya. Ze bureau de vote pia, mlinde djama lara. 868. Ezo waonanga. Sha, ye iho. Ye iho wamba waono. Yo wandru wahao wawabaliliya. Wawabaliliya. PV, copie yaheze PV zahao. Wadja wawambiya ukaya, ani, mswama ndawo pia. Ndeya, mna mdzima ha mdzima. Ye mndru djo djo ende yambe ukaya, iho izo zadjiri izo. Mimi, ye PV yahangu mahala iho, ngamba ukaya tsihundru dja. Neka tsu lazima nonese mimi, ka ulazimu ke habeha, harumwa ye chambre électorale. Sha ketsu lazima nonese, bien sûr. Mimi raia, madwasa, besho kama mina dhwamana, sha ikabe, kudjabeha. Kudjabeha, bahani tsuka yontsi. Ewe, hundru nga, ambeza haho. Sha yo kanga so watsanu ngana mbozi ba, atsidja, atsideli kuka. Kapvatsi mahala. Irudi, nambe, ukaya. Pvanu, ngasi harumwa ulemengu. Mimi raha ndjadjuwa, harumwa ye maha mwiso yanu, wapvira voti, zambwa zipviri ndro. Tsudjuwa bese juzi. Ha? Ani wanu ma opposants, wamba uka zipviri ndro bese juzi ba Senegal. Sha ndo Bushini ntsu ishala, le djimbo linu lo hunu nde latsokayi. Tanzania juzi, baina Magufuli na wendeze ulole, o raisi, le djimbo nda linu ilo. O, Kenya, le djimbo ndi, ani. Dahubini, Congo Kinshasa, RDC, la même chose. She tafauti ya ihona hunu hindri. Oka izo, wanama hunu wambao, wala wakashindana na Rais Azali. Izo ndizo wakayi wakahamba. Ye tafauti ya wala na wanu. Duka wesa zatekeleziwa. Zambwa kirasmi ukazihisa, ngapvo raisi wakausha hundrwadji. Ngwangaliao, ye leo ne maudu. Ye leo ne maudu ya hentsi. Sha kutsi tsosi ya djimbo dzima, watsokanilo, wandoheza. Hama pvo ilo ngalidjoka ushinda libadili, esa zadjiri, zesa zahambwa, ne mikontsi ya lazimu yambe, isa yamba. Ya ho leo mimi mndru wa siasa, ko mimi mndru wa siasa, madao. Izo natsufanya, ndjo angalia izo namba zipviri nayi, nitsahe shawiri yahazo. She shawiri yahazo, tsi ndo kamba kari ziba na rudizirewa, hana, wadjoka urewadje. Wewe hakimu. Wetsi hakimu wanu kama ndizo. Wetsi hakimu, kapvatsi namna. Ike emba hanyo hangu, ngedjoka utosha, mbitsi za mambari, wakati waheze voti za Ikililu na Fazul, zamba zihibwa, zamba zihibwa, zamba zihibwa, sha yaka ntsi ya mboka hahundru, Ikililu hafanya ye maha mitsanu yahahe, ha? Rangalia dungwe zadunga hapvo, za mimi, pvanu, tsikana shama, madeni mzidjuwa, tsikana kandida, yaka harumwa za élection za udéputé. Wamba fundi Ali Hadji, shuka we mdju. Zimkinishi harumwa mdji mahala iho, harumwa région yahatru. Zinu ngoro na mazipviri kimadanganya, ritsaha zenyi shahidi, rende mbiyo, rendo Palais du Peuple kwa Keseni, rende hata rihakikisha yauka hakika ya hundra nde wahatru, sha tsi nda namna zakandza zibadiliwa. Apvo nge, wakati sharibadili ushahidi. Sha tsi ndrongo za tsudo hamba ba, ziba, ziba, ziba. Donc, mimi kisiasa, heli nadjofikiri, heli nadjofikiri, pvanu ngapvo zidjao. Oka iyo nde maesha ya ntsi, iyo nde maesha ya siasa, voti. Eka mimi, ngamono ka ngapvo zapvira nayi, na nitsahe ze ndzia zoka zibadilihe, labda ngazambwao mbapvi ntsudjua, zibadilihe, ili zitsidjopvira naye zidjao. Sha kuno djodjo amba ukaya, hari ze sa za hukumulwa zamba uka zo haki, bahari mwambo hanywanyi hao, ke hapvo zo tsi haki. Ala kulli hali, karidjaziona mahala, huntsi ndiho zo handisa. Endzia tsi ndo kamredjeze, uka wo ngwambao ya ukaya, Mamerike wadja pvanu wamwambiani mkentsi nda nyao, mfanye mahadisi nda nyao, wake namna ya uredjeze ze voti. Yo nde hele langage yawo ilo niyo. Ewa, wo sisi pvatsu ngaramba yo ma Américains, na nde wakentsi ndawo nawo, warambie namna ya uredjeza voti, ze sa za hukumulwa, ne le baraza la kuu la he ntsi ya Komoro. Na nde waone ma Américains warambie namna. Hawo wandru wadji wa warumao. Oka ma Américains wao tsi ndo wendesa ze voti hunu. Wakwendesa ze voti hunu, lo baraza la hunu. Djeli kawo, e ma Américains wao, wakavoto hawo, djo zadjiri, djo zadjiri hata djeli ndapva. Kiki ngwambo ka hari nyinyi ma ondrohazi wa madhwamana wa sirikali, ngamwambao ya ukaya, nyi nde mwambia Azali ya ukaya ritsifanye helilo. Sha Azali yadjoandza ka, ondro waredjeze ze kiki waye ndo wambo. Ndjaka udjua kabala nge waduwaza, wala haro hala mwe sirikali, wala mimi wakati, tsika mi nayo sirikalini, tsidja tsinikiwa u porte-parole, ye katsi déjà, lo ni hata leo, sha ndjaka udjua kara ni porte-parole wa Azali. Yabo bo, na rimwe tsino mimi ngamdjuwa harumwa ye makalima ikao ngamwambo ka ngamnanyao salama, ikao yatekeleziwa ni Razida, Obama. Ye makalima yanu wayo, ngambwao ni kiki, ani ngumdjio ni nguoni, ngambwao na kuswefu, ngapvo uhara wa baadhwi ya baadhwi na wandru, apvanu wanu waka makandida ngwaona hirizi. Ngapvo honesa ukaya ngapvo article, ngapvo article yonesa ukaya. Kapvatsi mndru urelwa. Hilo amba uka kwatsurira, sikatsuwa. Apvo zadunga apvo, ngadjo, eka ngapvo mndru urelwa, kapvatsi mndru urelwa. Oka, wajibu ya sirikali ndo hesheleza. Eka itsoka, wandru waduwaza. Oka yo kiri, si wanadamu, wandru waduwaza. Wajibu, ba harumwa sharia shahatru ya article 171, amba pvo hara voti zesa zahalalishiwa. Ha? Ilo kosa la kisharia. Apvo kapvatsi candidat lo na hirizi, udjo kwenda kinyume na article 171. Ya, ndje mwona candidat lo na hirizi. Marahaba mendji, Waziri Houmed Msaidié, rishiya makalima ikao yatekeleziwa ni Yusuf Mohamed Bwana. Ngulaumu kabisa makandida wananya wakubali wende harumwa nyitsaguzi. Na ingu paro, haina mndru ya pareni, ili walaani kabisa za nyitsaguzi zinu. Wanu wamba ka mndru atsende harumwa utsaguzi, yo tsi foti. Yo haki yahahe, ye raiya, ngena ze fikira zahahe, heli yaonao. Uhamba ukaya, wandru watsende harumwa ze voti, yo haki yahahe. Kapvatsi umanya. Sho wandru wende. Ndo mparo wandru tsena wandru wasihe, mwandzani wandru. Yo wadjau haki yahahe. Wala haka hazifanya. Hata hatowa date. Nafikiri uka ika pvatsi 9 janvier au. Kandja danganyiha. 9 janvier. Hatowa date. Tsishiya, mbese nyinyi mwanambia, nyi ma journaliste, tsina nyi makatiba, ukaya wakati djwanu mfukare, au djwa kumena mfukare, ndo wakapvala building. Osiku iyo yamba ukaya Wakomori pia waseya. Oh, yo haki yahe, yo tsi za umani. Ukamba wandru wasihe, ngono hao. Wadje wa, mtsudjo wadje wa nande, wadje waziye. Zenyi tsaguzi. E tsaguzi sa ziwiri. Ha, e wadje waziye nde investiture. Mfano wa ndrongo, bo, yo ngedjo twalilwa. Uka pvanu ngapvo hamba. Na mpango ngapvo hamba. Donc, izo nombao Mungu, na izo resara ona tarjero ndeleo, hama ye hamba, haudjibize miyomo yahe, sha raha kadjamba, haupanga, waziri nu ketsuonesa ufenya, ketsuonesa ufenya wandru wanu wa mshangaza oni hena usiku. Wanu eno ngotsi ndo ushangaza. La, wanu eka sirikali hashangaziwa, eka tsotoshe hauka hashangaziwa. Lazima atunde, yaone, eza ndzo zidjiri hindri. Halafu iwo wala washangazao, warongoziwa. Eka warongoziwa waishiya. Alhamdulillah. Apvo sirikali wadjo angaza dhwamana zao. Marahaba mendji waziri, ukaya masuala yao ngendao na utokea he namna inu. ni namna mdjipangao, apvo ha tafsiri ya ukaya, mndru ya titeze na usalama wahe. Ishiara. Rambilane za kweli. Na rambilane za roho. Pvanu, leo, emana walo sirikali yo siasa. Mana walo sirikali yo siasa, nga wandru wafanya siasa, wahata wahimisa sirikali yawo yo haki. Wake wasaya watsahe sirikali iyo. Sha rishiliana sontsi pia, ukaya ngaritsahao ha ndzia za voti. Ze voti zerelwa, zihukumlwa, yapvo ngarandeleyao ne siasa za hezi ndrwadji. Izo sisi radjomba, izo sisi radjona maslaha. Ndeko wananyasi washindwa ze voti, wadjuwao uka kazina uredjeziwa. Mimi mdjoka wadjuwao ndo uka kazina uredjeziwa, uka sasa zihukumlwa, kazituli na Marekani, hau Mfarantsa, hau Msesheli, hau Mmozambique, udjoka udjadja zibadili ze voti zinu, hauka zinu kazitsurwa mo hao, zikaorewa hunu, zihukumlwa, wo ngwadjuwao, ngona ima, malaliko, wadje, harumwa investiture. Ngapvo wakohenda. Ngapvo watsohenda. Harumwa ze investiture za wandru, ani harumwa ntsi zindrwadji, zona zona mbe. Ngapvo wakohenda, ngapvo watsohenda. Sha walalika, ngapvo walalika, uka katrika ushindana na masera, rika ushindana na wandru wa siasa, hama ndasi, wa Komori, eheli ramba ngarandzao, ntsi ndeheli, wo pvao wayandzao, leo bon, itarifiana, hena mna wo wafasiriwe heli ze voti zapvira, sha sasa zipviri. Ngapvo karidjo walalika. Omba Mungu wadje. Ngaridjo walalika tsena. Rihadisi nizo waona uka zipviri nayi, hauka ngaridjo kaenda harumwa voti za sa tsena. Ngaridjo walalika. Hauka wafanyao siasa, ndeheli sisi pvatsu rifanyao siasa. Nga harumwa omva uwo kapvatsi umani. Wowo, wadjitao umani wadjuwao ukaya, kuna badili ndrongoo, uka ze voti sasa zihukumlwa, zihukumlwa. Yo ukaya, siso watsanu, yo ketsina fasiri, harumwa sharia, kapvatsi pvahanu, walwe fasiri ya sisi so watsanu. Ngono, sisi makandida watsanu. Yo ketsi harumwa fasu, itsoka yontsi ya sharia. Kayitsi, pvahanu, uka sisi makandida so watsanu. Iyo article ndayi yahe constitution. Ivumbulwa candidat, wewe candidat, wamba huhibiwa. Onesa, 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 onesa. Omahala wahundra. Bon, ndjuwa kama na Mabdu Sofa wahundru mdjini ya. Iyo mdru koshina nimbo. Kadja hundra, clair, clair et net. Yo hasada. C'est tout. Je dis ça, wow. Mwenye hundru, mana hundra hunu na hupviri na Dimani. Yo hasada hu. Kwanza nende nao sawadi ngo uhanyonga, ita wavumbulu. Waziri ngapvo watoreyaho yo kaya, kaona uka investiture le 26 mai. Kamtsuzirenga marisiza ya uhara, kamtsuzirenga ha uhara. Hau ngamwona hama zinu bêtise ya makalima hayo ngira. Kapvatsi. Ani haudungana ne zadjiri, eze ntsi utsha shine ze kotorero. Kapvatsi duka lingo huza uredambi. Kapvatsi. Kalidja he. Yapvo kangapvo mndru yamba uka ngudjo ka urendambi. Apvo lazima rimtunde. Ko ngasina sirikali. Ngarimtunda, ngarimwangalia. Na mahala yaliyo, na mahala yandjiyao. Ngarindjiyao. Omoni hahe. Riwone. Izo yafanyao. Kana, utsifikiri ka ngaroneyao. Uka, sizamba pvanu kapvatsi duka lihuzao urendambi. Ngelikaya, wesa yedjo kanya, parce que ndjenda mwinyi le duka ilo, nenda mwisi endo bidi adja ula. Sha ulio kalitsi, yapvo ngariwatundao. Ngariwatundao, ngaritundao no wandru wahao. Ha? Uka izo, swilaha, e sharia mshindzi yanika e raisi wahe daula. Ngariwatundao. Ena wakati ridjoona, kweli, juzi, ha? Zika ha udziro mbapvi kweli. Sha tsena apvo rirenge msomo. Eza pvira juzi. Rirenge msomo, ngaritundao. Na apvo ritundao, ngono apvaha ila batani ila wakati djani wadjondo ado swali tsidjinda hubu wadjambe djau yo apvaha. Yo nungo yakaza pvahanu. Sasa kaka mdjozi ya ze, yo ikaza pvahanu. Ngadjozi zi. Zo zikaza pvahanu. Ngadjofanya investiture na ngedjelo nani. Samba mara sa tsena, ngariwalalika warumwa investiture. Ya heze voti washindwa. Katsudjuwa kazi djao, wadjo hundra, ha? Hona wo ngwafanyao siasa djeheli rifanyao, ngwandzo entsi inu djeheli riyandzao, sha, e hakimu haisa, hamba, e yahundra, ha? Ahandza ha Mnyezi Mngu, ngapvo lazima bahe yarenge zo dhwamana zahe, ha? Ili yatekeleze izo ikao ndizo Wakomoro wendji waonesa, haukaya kwadjaonesa zindrwadji. Wamba hunu hata wazia, wandjia, ye wanu ngwanini. Itsorende hadja ila appel yahe 9 janvier, yahe mwanama Yusufa, ngono. Oh, badi namna hiyo uzunguha, sha. Hama rasa, raha karidjadjuwa duka, liuzao zitrendwa zi, voltio, na wo ngwazihabilio, ba wo ngwazihabilio, lazima rwatunde. Marahaba mendji waziri, ha suala saya, ukaya Wakomori wendji ngwashemeza makati yanu, ya ukaya wandru walo karibu na Rais Azali Assoumani, wandiso dziha ze parti zahao, minu nda waziri Msaidie, usanye Radhine Serse, Djama da Shafi, Sarkozy, Raoul juzi washemeza, ele suala linu ha ukweli, kamtsina madjitso ye maudu, omsanyo wa ze parti ne Serse. Rudzisa wona mbao za kweli. Eba nga tukudu dwari kimile Azali, harumwa ze ndrongoo zahe pia, nkubali pia, halafu kenga shina itungu dja bavuni. Ebo ifasira apvo ngasi wanafiki. Wanu rika udjari benu wo kweli, waheza ndrongoo heli zilio, ukaya ngasi, omonenia. Zadunga apvo Mnyezi Mngu. Kapvatsi utafauti wa makalima na zitrendwa. Na zitrendwa. Zadunga apvo Mnyezi Mngu nde utru, usha ngarombao Mungu, riwaswilishe ye meli yinu, ho bandarini, ani nde émergence 2030. Ngasi tayari, rifanye na zo fanya, hata iwaswili 2030. Nano mdjumwa apvo, ngadjo baki pvadzima ka Mngu apvendze, ngadjo baki pvadzima ka Mngu apvendze, ha uunda yentsi, nano mdjumwa apvo, ngariombao, ya ukaya, wananyasi, rishinda nao kisiasa, rielewane ukaya pvala ridjinika mihula ya maha, ya ukaya maha yepvira, ahena mwaha wa tsanu mfano wa ndrongoo, ngarivoteo président, ngarivoteo madéputé, ngarivoteo na mamera, ngono hao. Ihapvo, eka rivote, quel que soit namna mndru adjo udjifikiria, sha pvo risa rivote. Wandru wangalie za saa zadunga, rifanye siasa, tsishia djana. Tsishilia djana, wala djana fumbili au? Tsishia wananyasi mdzima. Mfanya siasa pvanu, ndafanya bundjilio. Hamba ze fikira zahe za leo na maudu harumwa entsi inu, yo paro paro mali mdzima. Ndjamba tsiziwafiki, sha izo ndizo rilindayo. Ene mndru apvo mtsango wahe, siasa mwa entsi. Ndjaziwafiki, ne shele, tula wakati ziwafiki, sha izo ndizo rilindayo. Ngono, sha ntsi ndo ukaya, kapvanu ukaya investiture. Haba, haba, haba. Amdjo nafanyo hangu, djandi, dahu. Salamu alaikum. Marahaba mendji waziri, wakala muda rakaziziwa wene na kuba. Sha makati yanu ngaredjeza ule suala ye waziri wahe le dima, na ulozi. Wandru wamreni kamia dia ntsihu djana, mwa le shirika la holozi, idjiri mredjeini rimwise ni suala. E makati yanu le wakati udja, wadja uredjea harumwa le dima, eze CRDE, e makati yanu, eze kudio bizo namna. Ntsu haraya kwa upande uwo, ngasi harumwa udziro mbapvi, harumwa le shirika lila, ntsu haraya. Besho ikao ngapvo wadzima, walo wafungatswa ne le suala linu la luhundra shawiri, walo tayari wadje ndo lo wapvadzima, no likuziza ze mfi, mbapvi pvondze, sha le shirika raha, wawekao wari wadhaminisha. Riredjei he namna ikao ndo raishiliana, apvo ngariwaishiliao, harumwa muda mshashi, ngaridorenga ena décision ya lazima. Upande wa CRDE ne ze nkuliyo zazo, e makati yanu ngiyo daraja hindri? Ngizo ndjema. Kwa haina ba CRDE aba sa inikiwa ze zana za lazimu zishinde zibasa uhenda avantage. Apvo ngarombao Mungu, ngalindao na zindji, harumwa ze CRDE izo. Na ne sitsona, ha haraka pvanu, ngarizohundria shawiri, ili zangariwa na nyatu, ridjitoshe, harumwa sha hulekao, si ulima, harumwa yentsi, sha si dola wa pvondze, karina uze keka shilawa, sheka ngashina shahada, ikende shihulwao hoka, ngashilimwao, ha namna ikao ngaifaiyo, eziungo za mwanadamu, sha katsuhatwarishe za mwanadamu. Marahaba mendji, waziri, rikana mhula dakika 40, zisa zirikurubia. Kandza rodjeza suala, eka ukana waswiya, hau ukana kalima, eka upasa ruhuzisa, toshera huzisa, ili rite tariki kabisa, ompango watru. Encore une fois, mndru nina bekaze vote, isa le 14. Haina mndru, haono. Eka ngapvo wandru wakana PV, waono ze PV zahao, ze PV za président Azali, si ngasi nizo pia, omahala ze voti zapvira, kana wandru iho. Siba, Rudi neshelezeze, sontsi pia, holiho rika makandida, rika ufanya mabundjilio. Ndjo handza niyeshele bundjilio ndalipvi, la mwanama, la wanazima, la mabundjilio Président Azali yafanya mwentsi inu amwe kampanyi. Na kera, ukaka tafanya kampanyi. Emana ratsu ifanya, pvala mbese nga wandru wadjuka waritsuhu. Wengena ngo mwando wadjidécidé ukaya ngwendo makandida. Mbese wadjuka waritsuhu. Wadjuka waritsuhu, nge waka wadécidé ra ngo mwando uka ngwendo makandida. Sha, leo ngamwendo, maulu tsuhenda. Kere na mkera dhine narongoze wa, iba pvanu wana djau, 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 djau. Wadjimenya ze bahati zahao. Sisi wakati uwo, wadjitsahao, wadjifikiriao, ngarendao karitsuhenda siri ndjia ndziani, wakafanye kampanyi. Donc, wafanye kampanyi, ndo wahundra. Wafanye kampanyi, wandru wayiona, harumwa masiwa yo mararu ndo wahundra. Yo watsuifanya, wadjuihundra da. Wapvane ya lazimu wandise kampanyi, harumwa zidjao, na hamara sa tsena, pvatsina mzaha utsuka uyontsi, ngadjo walalika. Mana wo ushindzi wa Azali, harumwa ze voti zapvira, unu ushindzi wahe ntsi, ngaruonao emifano ya huwo ushindzi wahao pvao, besho kawo ndo washindwa. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, Waziri Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali, marahaba mendji, wangalizi ikao mkauridunga harumwa ompango wahatru unu, nasi ngaromba Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza, djeri onane harumwa mipango ya saya, hau basauwa yentsi yahatru, handza Rabbil Alamina. Eze djamaa, nanu wandzani pia salamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.